Tepat menghadap laut di Kusambo, sisi selatan Klungkung, terdapat sebuah pura kuno bernama Gua Lawah yang telah berusia 10 abad. Seperti namanya, pura Gua Lawah berwujud sebuah gua alam yang dikelilingi beberapa bangunan pelinggi. Statusnya sebagai satu dari 9 pura penyangga mata angin atau pura kahyangan Padmo Buwana menjadikan pura yang terletak di desa Pesinggahan, Kecamatan Dawan, Klungkung ini salah satu pura terpenting bagi masyarakat Bali. Pura Gua Lawah dalam kepercayaan Hindu Bali diposisikan sebagai pura penyangga arah tenggara Kenil dari daratan Bali. Menurut beberapa catatan sejarah, antara lain Lontar Usana Bali dan Lontar Babad Pasar, Pura Gua Lawah didirikan sekitar abad 11 Masehi. Pura ini didirikan pada tahun 929 Saka atau 1007 Masehi atas prakarsa Empu Kuturan, penasihat Raja Anak Ungsu. Disebutkan pula bahwa pada abad ke-14 Masehi, pura ini mengalami pemugaran dan perluasan kompleks. Menurut kepercayaan masyarakat setempat, lorong gua ini terhubung dengan mulut Gua Raja di kompleks Pura Besakeh yang berjarak sekitar 30 km. Hanya saja, pada tahun 1917, lorong tersebut runtuh akibat gempa besar. Salah satu hal menarik dari Gua Lawah adalah kawanan kelelawar yang memenuhi lorong gua ini. Kelelawar-kelelawar ini dilindungi oleh aturan adat setempat dan terlarang untuk diburu atau ditangkap. Hal ini membuat keriuhan suara koloni hewan nokturnal ini menjadi salah satu fenomena tersendiri yang dapat disaksikan para pengunjung. Selain itu, keberadaan relief kelelawar di salah satu gerbang atau candi gelung yang memisahkan halaman tengah atau jabe tengah ke halaman dalam atau jeroan pura menjadi simbol bahwa hewan ini mendapat kedudukan yang khusus di pura ini. Gua Lawah memiliki korelasi yang sangat erat dengan Pura Besakeh di lereng Gunung Agung yang merupakan pura induk atau mother temple bagi seluruh umat Hindu di Bali. Menurut Lontar Perkempo Gunung Agung, Pura Gua Lawah merupakan representasi kepala dari Naga Basuki, sedangkan Pura Gua Raja di kompleks Pura Besakeh mempresentasikan ekornya. Dalam mitologi Hindu, Naga Basuki merupakan salah satu dari 3 naga jelmaan dewa yang diturunkan untuk menyelamatkan bumi. Naga Basuki menjadi simbol dari keseimbangan siklus yang terjadi di alam. Air menguap dari laut dan turun ke bumi menjadi hujan di gunung yang pada akhirnya kembali ke laut. Konsep keseimbangan alam yang berkaitan erat dengan ekstensi Gua Lawah menjadikannya pusat pemujaan terhadap Betara Tengahing Segara, representasi Tuhan dalam wujud pemelihara lautan. Di samping itu, Gua Lawah juga menjadi tempat pemujaan Dewa Maheswara yang merupakan penguasa arah mata angin tenggara dalam mitologi Hindu Bali. Selain karena latar belakang mitologis tersebut, korelasi erat Gua Lawah dengan Pura Besakeh juga terjadi karena prosesi upacara ngaben. Menurut keterangan pengurus pura, setelah pelaksanaan ngaben, umat Hindu melakukan persembahyangan di Gua Lawah. Setelah itu, mereka melakukan sembahyang di Pura Besakeh sebagai wujud syukur terlaksananya upacara tersebut.